Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh di sini saya seperti biasa aktivitas sehari-hari bangun tidur terus eh, ngeloloh burung perkutut atau burung perkutut anakan yang kemarin saya loloh juga ini eh, lolohan. Dan kemarin jumlahnya dengan 9 9 ekor dengan lolohan seperti ini di pagi hari belum saya loloh sama sekali dan hari ini eh, akan saya loloh dengan ini karena kecil-kecil saya menggunakan juwut atau otak otak jawa, otak jawa seperti ini nah, dengan botol air mineral terus dengan uh, kain yang saya lubangi di tengahnya jadi nanti uh, dia makan lewat sini lewat lubang yang ada di kain di sini nah, seperti ini uh, dan inilah aktivitas-aktivitas uh, saya di pagi hari selain uh, menjemur burung perkutut yang sudah jadi yang sudah manggung yang sudah gayer di sini saya juga punya momongan uh, dengan beberapa uh, apa istilahnya bijikan bijikan burung perkutut lokal alam burung perkutut lokal alam masih dari alam Dan ini jumlahnya ini ada lima sarang uh, yang empat sarang itu isinya dua dia yang uh, satu sarang anak tunggal nah ini cara memberi makannya seperti ini dan dia akan berebut berebut uh, masih kecil kecil banget ini uh, dia akan berebut karena sudah terbiasa untuk makan seperti ini nah seperti ini uh, untuk uh, melolohnya seperti ini sering juga dipanggil karena apa uh, biar besok kalau gedenya kalau dipanggil itu bisa mau uh, respon uh, istilahnya seperti itu ibarat lepas mau dilepas itu bisa respon nah ini satu lubang itu buat dua paruh ini rebutan ini eh, rebutan untuk burung perkututnya nah seperti ini dia pasti rebutan loh rebutan berlubang Eh nah. di lubang ini. Nah mengumpulkan lubang dan mengejar mengejar uh, makanan yang ada di air mineral tersebut. Karena apa? Karena saya memberi dengan otak ini karena uh, butirannya itu sangat kecil-kecil banget, butirannya itu sangat kecil-kecil tidak seperti milat milat putih dan ini uh, cocok banget untuk burung perkutut lokal seperti itu nah ini kalau makan seperti ini kalau belum kenyang dia belum berhenti belum berhenti dan dia akan terus mencari lubang mencari lubang yang uh, ada di botol air mineral air mineral tersebut nah ini dia berebut, uh, bahkan satu lubang dibuat untuk uh, dua paruh maupun untuk uh, dua burung perkutut ini sangat lucu banget ini uh, masih unyu unyu dan semoga saja uh, di uh, kemudian hari di kemudian hari bisa uh, membanggakan, membanggakan uh, pemiliknya atau membanggakan saya untuk bisa dijadikan untuk uh, istilahnya untuk anggunan di rumah maupun untuk anggunan pas waktu lomba. Nah, uh, itu sangat berikut ya ini makanan dia di pagi hari pertama kali dia makan di pagi hari di hari Kamis ini rebutan dong ini rebutan ya udah hafal dengan lubangnya kalau yang sudah hafal yang di gede-gede itu dulu itu pas datangnya itu sama gedenya sama ini tetapi kalau yang makannya hati hati cepet gede yang makannya gampang, yang makannya lahab dia cepet gede, karena apa? karena uh, terpenuhi, gisinya terpenuhi dan uh, temboloknya itu selalu terisi dengan otak maupun juawut ini, jadi selalu terisi dengan otak maupun juawut, jadi tubuhnya burung perkutut itu cepat gede dan uh, cepat berkembang dari, daripada yang uh, sulit untuk makan, jadi seperti itu kalau di alam liarnya segini, segini itu sudah pada eh, lepas dari sarangnya, jadi sudah lepas dari sarangnya. Ukuran segini itu sudah lepas dari sarangnya, lah ukuran segini. Eh. Jadi sering-sering dipegang seperti ini supaya apa? Supaya jinak, supaya jinak. Di kemudian hari itu supaya jinak dan eh, bisa membanggakan pemiliknya. Jadi seperti itu. Eh prosesnya seperti ini pas waktu meloloh bila mana uh, punya waktu luang waktu senggang uh, saya sarankan untuk meloloh untuk burung perkutut karena apa karena kalau yang beli sudah jadi itu sekarang itu harga burung perkutut itu lagi booming boomingnya lagi naik naiknya lagi naik daun istilahnya jadi untuk uh, membuat burung perkutut itu membuat sendiri atau mencetak sendiri dari anakan seperti ini dan saya sarankan untuk anak-anakan -anakan yang sudah uh, punya atau sudah tumbuh bulunya karena kalau belum tumbuh bulunya nanti rawan akan uh, kematian jadi seperti itu ini warnanya bermacam-macam coraknya ini ada yang agak semu keputihan di sini ada semu keputihan ada yang uh, kayak ikan mas dulu gitu ya kayak ikan mas ini ada yang hitam dan lain sebagainya tapi enggak tahu kalau gedenya gedenya itu jadinya tetap seperti biasa, atau burung biasa. Ini lucu sangat berebutan, jadi paruhnya itu sangat berebut di eh, lubang ini. So. Nah, <tuh>, satu lubang dibuat eh, dua paruh burung berkutut. Bahkan ada yang tiga paruh burung berkutut. Nah, sebentar lagi dia udah mau makan sendiri ini. Sebentar lagi. Nah, seperti inilah aktivitas di pagi hari menjelang uh, jamu tidur dan langsung meloloh burung perkutut Seperti ini. Ini sembilan ekor atau lima sarang. Uh, dan insya Allah, besok uh, lagi datang lagi beberapa sarang untuk uh, saya adopsi maupun saya pelihara untuk kelanganan atau uh, dan kebanggaannya kebanggaannya itu kalau dari lolohan kalau dari lolohan itu kebanggaannya itu uh, kalau dari lolohan kebanggaannya itu kalau besar uh, dia mau manggung dia mau ngajar ya dia mau gacor maupun itu kebanggaannya itu kalau otomatis uh, kita senang kalau karena kan hasil uh, hasil dari kerja keras kita empat suatu meloloh itu terbayarkan dengan anjungan mereka dengan anjungan burung berkutut itu dengan gacoran burung berkutut itu apalagi sampai ke uh, tingkat yang untuk lomba untuk lomba kalau dia mau bunyi di kantangan maupun mau juara di kantangan itu uh, tidak terbayarkan kepuasannya maupun tidak terbayarkan apa istilahnya senangnya kalau untuk hasil cetakan sendiri maupun hasil Lolohan sendiri itu, kalau sampai prestasi, itu uh, kebanggaan yang luar biasa. Seperti itu tidak uh, membeli burung perkutut, uh, istilahnya yang sudah jadi, karena yang sudah jadi itu mahal. Seperti itu di tahun 2022, ini uh, harga berkutut lokal yang sudah jadi itu luar biasa, sudah mencapai uh, puluhan juta, bahkan yang sudah jadi yang sudah prestasi nah itu untuk menjadikannya itu kita harus terapkan karena kita jam berbanting untuk di arena e, gantangan maupun arena lomba seperti ini ini kembaru ada yang mau e, makan ada yang mau ada yang tidak karena sudah kenyang ini sangat berebut ini otomatis kalau yang memberi makan seperti ini kalau terlewatkan dia e, terlewatkan memberi makan ya dia temboloknya pasti akan kosong jadi untuk membantunya, untuk membantunya itu otomatis memakai tangan, terus dibuka paruhnya, kita bantu secara manual, secara langsung dengan tangan untuk pemberiannya. Oh. Tetapi kalau yang sudah pinter, sudah lihai ini kan dia makan sendiri lewat lubang-lubang yang ada di uh, botol uh, air mineral ini. ini saling berebut karena di dari tadi ini baru e, saya loloh pertama kali di pagi hari ini nah, e, dan itu yang sudah burung-burung dewasa itu sudah pada manggung burung-burung yang sudah e, sering buat lomba itu sudah pada manggung tapi belum saya jemur dan ini juga belum saya jemur walaupun sebentar perlu dijemur juga belum untuk burung perkutut anakan, untuk burung perkutut anakan itu juga perlu dijemur untuk kesehatan dan vitamin D biar tulang tulangnya yang itu eh, kokoh, tulang tulangnya itu tidak eh, apa istilahnya tidak kecil kecil, bisa besar besar dan tubuh burung perkututnya juga besar. Nah. Dan sering dipanggil, sering di, di ini syaratnya pakai apa? Botol seperti ini sering dia cek seperti ini biar apa supaya dia itu respon dengan makanannya, setelah pasal makanannya, nah, kalau dia harus di makanannya, kalau kita mau makan, sudah dia cek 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 itu dia sudah menghampiri, uh, langsung menghampiri dan langsung mencari makanannya di botol air mineral tersebut. Uh tapi kasihan ini yang eh, kecil sendiri, kecil sendiri ini belum mau makan karena kalah sama yang eh, tubuhnya besar-besar atau ya kalah sama yang lebih gede karena kalau mau dia desel desel istilahnya dia kan kalah postur dia kalah untuk berebut makanan. Jadi solusinya seperti ikan ini, solusinya sih seperti ini. Nah, dipaksa untuk makan tetapi Uh, paruhnya dimasukkan ke lubangnya jadi sedikit demi sedikit dia akan masuk atau tembolok untuk nah. nah, seperti ini nah, oke okay. ini ini cicir rebutannya eh. oh, ini kalau sudah masuk eh, paruhnya dia akan gelonggong sendiri ke temboloknya dia akan gelonggong sendiri di temboloknya dan bila mana sudah temboloknya sudah besar dia akan berhenti sendiri untuk makan dan nanti terakhir saya kasih minum eh, pakai sendok dengan air yang bersih yang terus kasih sendok nah seperti inilah aktivitas kalau yang udah kenyang biasanya dia anteng kalau udah kenyang dia itu anteng eh, dan tidak mencari lubangnya untuk makan lagi nah, gantian gantian ya yeah. hmm. nah, kalau masih dia kalau masih mencari lubang tandanya dia belum uh, kenyang dan dia ingin lagi makan uh, ke lubang ini uh. nah ini yang kecil kasihan ini belum makan ya Oh, saling berdekatan dan hmm. dan saya sarankan di bawahnya itu harus ada uh, apa istilahnya uh, istilahnya lemek lah untuk uh, biar dia makanan-makan yang terjatuh nanti bisa dimasukkan lagi karena kalau untuk tidak di, langsung tanah maupun langsung lantai uh, Sayang juga kalau terbuang sia-sia untuk uh, makanannya. Hmm. Ada yang gampang makanannya, ada yang lahat makanannya, ada yang tidak uh, gampang seperti itu. Lo ini yang gampang ya. Eh, kalau yang gampang itu kayak melawannya. Loh kalau di alam liarnya jauh usia usia segini itu dia sudah terbang udah berterbangan nah si siapa menang ye ye ya ya singurung warak singurung warak ayo makan makan singurung warak makan pagi makan pagi yo yo masuk ke baru ye itu lo golongan nih ada yang sulit mencari lubangnya beg jadi yeah they bisa ya, nunjukin jupin pokoknya ya seperti inilah aktivitas-aktivitas saya di pagi hari pada waktu meloloh burung perkutut anakan dan bisa dibuat contoh buatik untuk apa aja untuk melolohnya untuk apa saja untuk meloloh burung perkutut tersebut dan setelah diloloh itu harus diberi apa dan kalau setelah diloloh saya kasih biasanya kasih air mineral seperti ini saya kasih sendok seperti ini eh, kasih sendok seperti ini terus dia hadapkan aja di eh, depan paruhnya nanti dia akan minum sendiri seperti ini contohnya eh, dia akan minum sendiri eh, dia akan minum sendiri kalau di taruh depannya kasih sendok yang ada airnya dia akan minum sendiri lebih cepat tidak tumpah-tumpah kalau kalau pakai sedotan atau apa atau apa itu dia akan tumpah-tumpah untuk meminumnya, kalau seperti ini tidak dia akan berebut minum juga lebih mudah, lebih praktis lebih praktis pakai sendok daripada yang lain itu kalau menurut pengalaman saya pribadi seperti itu kalau tidak juga dipegang terus burung perkututnya paruhnya itu diceluk atau dikasih ke cepuk air minumnya tapi lebih bisa menurut saya lebih praktis seperti ini nah ini dua pasti nggak oh, makan minum terus mencari minuman oh oh dia akan minum simple dan praktis dan uh, semua orang bisa melakukannya seperti ini. Hmm. Mumpung mumpung seperti ini, tetapi saya sarankan kalau di alam liar itu yang diambil anakannya saja. Supaya apa? Supaya indukannya mengerang lagi, berproduksi lagi, uh, biar uh, tetapi tetap Dan ini besok kalau uh, yang betina betina ini saya akan lepaskan uh, dan bila di alamnya biar berkembang biak lagi seperti itu jadi tidak saya pelihara semua tidak saya pelihara semua tapi yang betina-betina itu saya lepaskan juga oh, ini kalau dia haus dia itu oh, minumnya itu langsung satu sendok langsung habis satu sendok langsung habis rasa seperti ini kita lolos lagi loloh lagi kan enggak terkadang kan dia masih masih apa lapar oh, masih lapar dong masih lapar juga kilo golongannya nah kilo nah. udah dipasang golongannya kadang dia bingung mau makan Oh, corutan Sisi-sisi itu saat itu rimbangan hidup. Gitu. Nah, koin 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 itu suara, Nah, ini dia rebut. kasihan ini yang ini kan belum makan. Temboloknya masih kempes. oh se sik sik ke iki rampung sik ini kegantian Eh, kau kono antri, ini antri, mburi, antri, mantri, mburi. Satu-satu. Yo, ini kolongannya. Ya. ini agak didangankan seperti ini ya agak naik makanannya biar e, langsung masuk ke tembolok. Jadi makanannya itu e, agak dimiringkan naik seperti ini. Ya satu menang, ya. Yeah. Oh satu menang. Pokoknya seperti inilah waktu melolos seperti ini. dan cukup sekian dulu aktivitas-aktivitas uh, saya pas waktu meloloh uh, terima kasih sudah mengikuti video, video saya ini dari awal sampai akhir dan jangan lupa di subscribe like comment share video ini untuk berlangganan video selanjutnya karena apa karena subscribe itu gratis dan tidak berbayar dan ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya tentang video saya ini tentang tip-tip meloloh burung berkutut semoga jadi bermanfaat untuk pemula yang belum tahu tentang melolah burung perkutut supaya tahu uh, tentang memelihara burung perkutut supaya apa supaya tetap dilestarikan oleh anak cucu kita maupun generasi muda tentang memelihara burung perkutut bagaimana cara meloloh bagaimana cara setelah diloloh bagaimana uh, merawat burung perkutut dari lolohan sampai ke dewasa seperti itu ikuti channel saya ini ikuti video-video saya ini dan video-video uh, dari awal sampai akhir video-video saya yang lainnya juga dan juga ulasan-ulasan yang lain tentang perawatan burung perkutut tentang perkutut itu perkutut di rumah maupun di lomba maupun lain sebagainya ada pokoknya komplit ada uh, dan saya ucapkan semoga saja kita uh, selalu diberi rahmat dan hidayah selalu diberi banyak banyak rezeki yang berlimpah yang barokah diberi kesuksesan selalu di dunia maupun di akhirat dan terlebih dahulu saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh